This Nigeria, if dem no mark am well, latest next week Thursday, all of us don comot. No say Nigeria no be country o. Nigeria na place wey people wey dey find visa gather. Oh, una no know. MOP Laughing Stock. All right, good evening. Yeah, thank you. How are you? You know say who never born pikin dey think say cartoon na for children. Na when you born, you go know say adult na im watch am pass children. That Cocomelon, 300 billion views. Na adult watch 2.9 billion. Children no watch anything inside that thing o. No let anybody stress you. If you know say you no know book, no born now. Na wrong time to born o. Make your pikin no go ask you, "Daddy, is rice carbohydrate?" You go say, "No, it's vitamin." You know say dem get where your children go know book reach, you go dey fear to come house, make you no help dem fail assignment. You go dey call your wife, "Hello, are they asleep now? Can I come?" Say, "Come." You dey come. Once dem tell you say dem dey awake, run o. If your pikin give you long reading, make you solve. Something wey make you comot for school, your pikin go bring am. You sabi am, na you comot for school. No let anybody stress you. This life, who wan carry ashawo dey hold cash o. Make you no sleep finish, your app no go open. Oga dey open yansh, your app no open. No ashawo wey I know wey no know DPO. Imagine say dem arrest you, na your wife come bail you. You know say from that day, na you go dey sweep. No, you must go, you think am now. Mama sign shorty. Say, "Where is the useless man that they brought here? Come outside. Hello, madam, is this your husband?" Your wife go come dey behind counter. Say, "Na him be that. Idiot, come, we dey go." You know say you go pray make una get accident for road as una dey go house. Make you just die. Because if woman get evidence against you, you are finished. You know see that woman, e don tire for Akpabio, now you just look am say, "Wetin I go take hold this man?" You know wetin make Akpabio go pay girls for Akwa Ibom, dey shout, "Our son." People wey Akpabio senior. Leave our son for us. No let anybody stress you for this country o, this Nigeria. If dem no mark am well, latest next week Thursday, all of us don comot. No say Nigeria no be country o. Nigeria na place wey people wey dey find visa gather. Oh, una no know. Anybody wey enter, you don move. Oh, you think say all of us dey join Jerry Eze because we wan buy land? No, na visa we dey dey there do o. No let anybody whine you o, bros. Mama, hold this man well o. For your mind, sometimes now e go dey do you like say make you misbehave. If you see where dem dey write this guy name for comment section for Jerry Eze, "Father, run it for me. Altar of fire, bring him near me." No throw away your husband o. Know say some of una small thing una don stand on top of speaker dey shout, "Useless man, good for nothing man, very useless man." You see these girls wey no fit dey table wey dey there, dem like useless men o. If next year na dem go dey here, na you go dey there o. Hold this man well o. No say I no tell you o. Dem dey like scavengers. You know people wey dey shout, "Iron condemn, iron condemn." Na so dem dey find husband condemn, husband condemn. Dem dey repair condemn husband. If dem repair this man, you go admire your former useless guy. No sir. I go lie for you. No let anybody stress you. This Nigeria wey we dey so, if you really good, all of us no go. And you see, some of una wey never really go abroad, for una mind now, una wan relocate. Call your guy wey dey there before you go. Since when you dey see videos from abroad, you don see any Nigeria dem born am well video parlour? You don see one video from person parlour? Na when dem dey road. "Hello, how to make it to UK?" Idiot, show us your parlour. As this guy dey Nigeria now, him house too small, na five bedroom. Mama, you go shock if this guy relocate, he go dey lap him wife sleep. One Nigerian dey UK, as I speak to you, no dey call shared apartment. You and person go dey share one parlour, dey share one fridge, dey share one pot. Na so the guy dey, him dey up. Na only for abroad, person parlour staircase dey to another person room. You go dey watch film, person go dey pass your back, dey come from work. The guy dey share apartment with person from Bangladesh. Dem no dey hear each other. The Bangladesh man come back one day, hungry beat am, carry Nigeria woman egusi soup. Chop am with eba. Out of annoyance, Nigeria woman just go fridge, see one substance wey the guy keep, e no know wetin e be, carry am use am chop bread. E no know say na polish wey dem dey use for shoe. Na that day I know say truly revenge is always best served cold. Dem admit am. Surgery na dem take comot polish for the woman belle. No let anybody stress you. This Nigeria wey we dey so, if e really good, all of us no go dey where we dey now. Ask yourself question. Some men too, I don dey advise una, do whatever you can do to avoid domestic violence. Una no go hear o. Once woman post your picture, say you hold her hand, the thing come red. E no get who you wan explain give o. Domestic violence, especially if you marry fair woman, you, the way I dey look you, no be your wife be this? Even if na, you know say dem get the way this woman go take vex, her hair go red. To provoke them na problem o. If you know say you get bad character as a man, marry dark woman. If you too suffer, e no go show. You see fair women, dem be, eh? Dem get where dem go provoke reach, only hair go red. Dem come wear eyeglass cover am. Say, "What happened to you?" Say, "I hit am for door." Who hit am? You know say you don lose your man right. So I tell people, I say, women by their nature, it's been established say their power dey their mouth. Yes, and you know say na only women get nature, we no get. See, as God create them, give them nature, we just dey look. Dem no find something give us. So dem get their nature. That is why dem love so to talk so much. Even when serpent come for garden, na dem follow serpent discuss the kind sin wey dem like make dem commit. Una no read Bible, na Genesis say Adam was there. Adam no talk because he no dey like talk. Na woman see serpent dey pass. E sure me say na him go don approach am. "Hello. You look very long." Oh. Because that serpent don dey pass there since wey Adam dey there now. Adam dey pass am, him dey pass Adam because God warn am. Gossip. These people, e go don go say hi to serpent. Na serpent reciprocate. Tell am say, "This fruit wey really chop am, nothing go." Now, na that kind person you carry for house, you say make e no talk. So it's in their nature. Let woman curse you. Make him curse you well well. Do you know say it's that bad that if your wife shook you knife, you die. Before you die, you come carry razor blade, scratch am. You know say if you go online, people will still say, "No now. How can a woman stab you? You would have just died. How can you still use razor blade to scratch her? You would have just died in peace." It's that bad. So we don't have a case. Hold yourself if your wife dey curse you. There's what they call the theory of deprivation. When your wife don curse you, curse you, curse you, you cannot bear it, leave the house. Na who dem see dem dey curse. One person no dey quarrel. Na who dem see dem dey curse o. One person no dey quarrel. This guy get lounge, go there. Person wey drink no dey know who curse am. Drink, drink, leave your motor, make Uber carry you come. As you fall for bed, you sleep. No woman fit quarrel all through the night. No be prayer. No be prayer. Sleep. Enter coma. Wait. Sleep. Now, as you comot, woman don exercise her nature. Because as she curse you, like say you beat am, you go post you online. You come dey see disgusting comment like, "How do women survive under this kind of toxic environment? Another woman under the hands of a very useless man. What a marriage this has been for her. I can imagine what she's been through. This man is such an idiot." These are the kind of horrible comments you get. And a person born you. Imagine say your mama dey read am. Go outside. She don exercise her nature. You, when you go outside, find one small girl wey dey into taking away of troubles and tribulation. Because na your nature be this now you wan use now. She don use her nature, abi? Make we use our own. Find one small girl wey daughter of iniquity, preferably. Friends of Potiphar's wives. Very close to Zerubbabel. Look for them. Let them suck away your sorrows. After you don get yourself back, go house. You know say mama go dey house, think say as you dey come, him don curse you, you come quarrel. As you enter, begin sing song. "He has done so much for me. I cannot tell it all." Everybody say, "Rekelemo." Mama go come dey say, "Na who I curse, na him dey praise God like this?" You no know say you don meet daughters of iniquities. They've taken away your sorrow. Now, after a while, you come buy gift, give your wife. Come put small letter on top. "Baby, forgive me for all I have done." Adultery dey inside. No state am o. "All I have done" is an inclusive word that is very accumulative. Yeah. Now, that same woman, as against, like say you beat am, if I go post you online, you come post that gift. Come write with caption, "I married the best man in the world." Comment section come begin comment. "Oh, we go marry o. Where una dey see husband? Father, where's my wedding gown? God, when?" Now, what have you done? The woman wey curse you, she is happy. You wey dey curse, you are happy. Comment section dey, and the entire internet is. My name is Koboko Master, ladies and gentlemen. Thank you. Subscribe to my YouTube channel, like the video, drop your comments, and turn on the notification button so you see other beautiful videos when they drop.